Ministru Defeza sei aprezenta proposta lei valorizasaun veteranus ho dignidade justisa ba Konsellu Ministru. Proposta dekretu-lei ne'e hamosu bainhira hala'o retiru hamutuk ho militár reformadu no militár veteranu ativu sira iha instituisaun F-FDTL kinta-feira ne'e iha Sentru Instrusaun Komandante Nicolau Lobato, Metinaro, Dili. Ministru Defeza Kontra-Almirante Donaciano da Costa Gomes alias Pedro Klamar Fuik afirma, proposta dekretu-lei ne'e sei lori ba diskute iha Konsellu Ministrus semana oin. No proposta ne'e ho inisiativa atu realiza objetivu nonu governu konstitusionál nian, oinsá mak valoriza veteranu sira ho dignu no justisa. Nune'e bainhira militár veteranu sira ne'ebé sei ativa iha instituisaun Forsa Armada tama ba reforma, maka sira sei hetan direitu iha instituisaun. Sira ne'ebé maka ohin ami ko'alia barak liu militares veteranus ativu iha F-FDTL. Entaun, sira prepara ba reforma, pensaun saida mak sira iha, subsídiu saida mak sira iha, kondisoens saida tan mak sira iha, hanesan kestoens de seguransa, identidade, selu-seluk tan. I depois, iha dekretu-lei ne'e mós prepara atu haree wainhira maka sira bele simu, i sira ne'ebé maka reformadu tiha ona, maibé la abranje iha situasaun atuál kona-ba subsídiu ne'e, ou subsídiu de alimentasaun ne'e, oinsá mak sira bele hetan. Entaun, ami haree katak iha lei ne'e, ita bele prevee posibilidade de lei ne'e retroativa. Katak sira ne'ebé maka reforma ona, hanesan Jenerál Taur, ne'ebé maka reforma iha 2011 la 12, nia sei bele goza nia direitu ba subsídiu, ne'ebé maka nia sei hetan hanesan militár F-FDTL nian ne'ebé mak pasa ba reforma. Hanesan mós militares sira seluk ne'ebé mak atu sai i futura. Karik ita konta dehan sira ne'ebé mak hahú F-FDTL 600 e tal husi Aileu. Depois filtra, depois iha prosesu de dezenvolvimentu forsa, sira balun sai, sira balun mate, sira balun agora daudaun hela, iha por volta de entre cento e tal, todos. Entretantu, Ministériu Defeza ho Komandu F-FDTL sei kontinua halo rekrutamentu ba kadetes foun, tuir lei programasaun militár nian, hodi substitui militár reformadu sira, kuandu implementa programa reforma. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.